Bonjour, c'est la grenouille au micro. Celle qui farfouille devant les châteaux. Je parle de la pluie et du beau temps. En direct depuis la cour des grands. Dans tout leur domaine, ils sont les rois et les reines. Flatteur et pluie d'éloges, je suis toujours aux premières loges pour commenter dans l'allégresse les derniers potins de ses altesses. Je ne suis pas censé tout raconter sur nos chères têtes couronnées. Aussi, je compte sur votre discrétion pour ne pas le répéter à la maison. Pour cette terrifiante occasion, Bisou Bisou ne peut pas mettre de pompons, ni même de blue jean. Le déguisement d'Halloween. Bienvenue chez nos amis les rois et les reines. Aujourd'hui, on fête Halloween. Mais la reine Bisou Bisou a bien du mal à se trouver un déguisement pour le bal qui a lieu ce soir chez la reine Cache-Cache. Et pourquoi pas une robe en dentelle? Si je peux me permettre, Majesté, je crois savoir que pour Halloween, les gens mettent plutôt Vous avez raison, des couleurs vives. Je vais mettre ma robe violette. Non, Majesté, il faut mettre des costumes qui font peur. Des draps de fantômes ou des robes de sorcière. La sorcière? Mais oui! Qui mieux que cette vieille chouette saura me conseiller? Elle aura peut-être même des accessoires à me prêter. Ce que la reine Bisou Bisou ignore, c'est que le jour d'Halloween, les sorcières se déguisent en personnes normales et se forcent à être gentilles. Avec tous ces gens partout déguisés en sorcières aujourd'hui, je serai plus tranquille comme ça. Ah, vous partiez? Désolée, ma chérie, mais c'est mon jour de relâche. J'avais simplement besoin d'un petit conseil pour... Pas de chance, je suis attendue à une réunion de charité et je ne suis pas en avance. Ça tombe vraiment mal. Qui d'autre qu'elle aurait su m'habiller pour aller chez la reine Cache-Cache? Mais Cache-Cache? Mais cette robe est affreuse! Je ne suis pas certaine que vous ayez bien compris. Pour Halloween, on doit faire peur et être la plus inquiétante possible. Mais je n'y arriverai jamais! Je préfère rester chez moi ce soir plutôt que de passer la soirée à prendre des airs méchants. La reine Bisou Bisou est bien trop douce et sentimentale pour pouvoir comprendre Halloween. Cette fête n'est tout simplement pas faite pour elle. Déjà de retour? Ne m'en parlez pas, petite. J'ai encore une distribution de bisous à faire dans un hôpital. Toute cette gentillesse m'a épuisée. Des bisous à faire? Vous en avez de la chance. Ça me dégoûte d'avance. Si vous voulez, je peux prendre votre place. Et moi la tienne. Prends l'adresse. Il suffira de vous faire passer pour moi au bal masqué de la reine Cache-Cache. Marché conclu. Surtout, pas de scandale. Et à minuit, vous me rendrez gentiment ma couronne. Bien sûr, bien sûr. C'est bien la première fois que j'arrive à me faire inviter ici. Eh bien, reine Bisou Bisou, vous voyez que vous y êtes arrivée. Tous mes compliments, bravo, Burk. Reine Bisou Bisou, votre costume de sorcière est une véritable réussite. C'est vrai, on dirait exactement cette vieille carne qui vit dans la forêt. Mais je suis bien plus belle qu'elle. Aïe, à mon pied, Voyons, roi Miam Miam, vous savez bien que je ne l'ai pas fait exprès. Je suis la douce et gentille reine Bisou Bisou. Zut, je commençais seulement à m'amuser. J'ai peut-être eu tort de lui faire confiance. Ah, enfin, vous voilà. Tu as eu peur que je la garde, hein? Tiens. Merci. Grâce à vous, j'ai pu distribuer de nombreux bisous. Allez, au revoir. Au prochain Halloween. Oui, c'est ça. Elle aurait quand même pu me proposer de me ramener. Ces chaussures me font un mal de chien. Cette année, certains ont dû trouver la reine Bisou Bisou un peu peste. Tant mieux, car entre nous...
À tous ces bisous, c'est bien joli, mais à la longue, ça suffit. D'ailleurs, faut pas trop embrasser, la bouche, ça s'use comme les souliers. Longue vie au roi et aux reines, ils ont comme nous des joies, de peine, mais ils ont de si beaux châteaux. Et aussi de gros défauts. Chantons, chantons, qu'ils soient toujours comme ils sont. Mais entre nous, tous les potins, les écomondes, c'est ma tasse de thé, c'est mon gagne-pain.